Winy moje przerosły moją głowę. Gniotą mnie jak ciężkie brzemię. Cuchną, ropieją me rany na skutek mego szaleństwa. Boję się, że ktoś zobaczy, jak walczę sama ze sobą. Wciąż tłumaczę sobie, że nie zrobiłam nic aż tak złego, ale to silniejsze ode mnie. Czuję się winna, a katowanie siebie przynosi mi jednocześnie i cierpienie, i ulgę. Każdy dźwięk z zewnątrz zwiększa czujność i budzi lęk przed odkryciem, kim naprawdę jestem. Czasem wyobrażam sobie, że rzeczywistość jest iluzją, że świat, który widzę, ludzie, których słyszę, że to wszystko nie istnieje. Wtedy mi łatwiej. Boję się, że ktoś zobaczy mnie bez makijażu, nieuczesaną, zagubioną i smutną. Wstydzę się słabości. Nie jestem idealna. A chciałabym być. Tak bardzo tego pragnę. Chyba nigdzie tak naprawdę nie pasuje. Nawet do hamaka. Nie jest mi dane wyciszyć się. Może zwyczajnie na to nie zasługuję. Denerwują mnie sąsiedzi. Wstydzę się tego, ale czasem mam ochotę ich. W marzeniach czasem zbieram się na odwagę. Ej, co jest? Dyskoteka o 7 rano. Może spróbuję to zrobić? Nie. Przelewanie złości na innych jest niemoralne. Muszę sobie sama poradzić. Zachować twarz. Pozycja drzewa wspaniale balansuje energię w ciele. Znowu hałasy. To ta muzyczka. Szatańskie dzieło. Wodzi na pokuszenie. Nie wiem, co się ze mną ostatnio dzieje. Przecież tak nie wypada. Nie wypada. Ale przez chwilę jest fajnie. Jednego natomiast jestem pewna, za ten brak hamulców będę musiała odpokutować.